Bonjour, nous voilà ici chez GG17, la nouvelle chaîne Lego Master. Chez GG17, vous pouvez construire tout et n'importe quoi en Lego. Je vais par exemple vous montrer comment construire un Lego frigo, bien sûr pour ceux qui voudront. Voici une brique bleue qui va nous servir comme point de ressource. Nous allons la poser ici. Puis, nous allons mettre 2 crochets au-dessus. Un ici. Voilà. Et l'autre ici. Voilà. Comme ça. Puis, nous allons mettre ceci. Nous allons l'accrocher là. Au fait, si vous savez pourquoi, j'ai 10 ans, j'ai mon toute première vidéo, je suis assez content. Bon, c'est des pleurs, ça, on va continuer. Voici, maintenant, on va faire la tête le visage du robot. Prenez ceci, les 2 objets transparents ici, et cette bûche mécanique là. Sur la face, nous allons mettre les 2 trucs transparents qui vont nous servir d'yeux. On va se dire. Bon, excusez-moi, mais là, on va reprendre. Ici, nous allons le mettre là. Et voilà. Comme nous allons le mettre ici, ça va nous faire la tête, le visage du robot que nous allons mettre là. Voilà. Après, ici, nous allons mettre ça. Un magélisant. Pas très bien. Ouais, c'est vrai, c'est mon frère. De quoi? Je vais pas. Bon. Voilà. Dès que vous l'avez fait, vous allez à l'intérieur et vous prenez une sorte de réfrigération ici. Là, le lait, vous pouvez l'avoir dans Friends, si vous avez une petite soeur qui aime ça. Voilà, vous avez du lait. Et après, vous avez le méga multifruit que vous posez comme ça. Attention, le méga multifruit peut faire toutes sortes de fruits, toutes sortes de jus de fruits. Par exemple, là, je vais mettre du jus d'orange. Ça peut servir de plusieurs couleurs. Jus de pêche, jus d'eau, jus de banane, etc. Après, vous le refermez, vous avez à l'intérieur le frigo. C'est bon. Après, ici, vous mettez ceci. Voilà. Et les oreilles, ça, vont se mettre ici. Après, ceci, vous allez le mettre là. Voilà. Après, à l'intérieur, vous allez mettre des supports pour pouvoir faire des petits trucs sympas, quoi. Et voilà. Maintenant, vous allez faire la batterie. La batterie toujours. Là. Rien de tout. Après avoir mis ceci ici, vous le mettez pareil là. Puis, vous le mettez ici. Voilà. Parfait. Et si vous avez une tasse, pas une tasse en or, comme pour les Lego Junior, vous la mettez ici. Il faut qu'elle soit comme ça. Puis, vous mettez ici. Maintenant, nous allons passer aux roues pour pouvoir faire rouler votre robot frigo. Ici. Et ici. Voilà. Je vais mettre un petit peu de turbo, ça va plus vite. Un petit peu ennuyeux, c'est toujours très répétitif. J'ai fait plusieurs vidéos pour un seul projet aussi, c'est un petit peu normal. Quand on débute, on peut souvent faire la faute. Sauf que moi, je vais être perfectionné. Voilà. Vous avez fini votre robot Lego. Si vous voulez encore plus de vidéos,
allez sur www.ggg7.yahoo.facebook.fr et vous pouvez trouver plein d'autres, je dis bien, construction Lego. N'oubliez pas de liker la chaîne Facebook. Maman, j'en voudrais plein d'autres.